Sub-sub tuloy. Okay na, nakuha ko na. Lalaro ba to si M? Sinong M? Andiyan na. Ito, Si Mumak yan eh. si Mumak. Kupal. Mumak! Sino ba si Mumak? Oh, To? bumak yan. Wala siya dito. Dito, Ay, gago. Open mo na, Ellie. Yung ano, gunner. Parang di ata lalaro si Dennis eh. Nasa akin si 46 ha. Eh, wala yun. Ito, hitter ba to? 21, 21 po. Ay, na pala. Sino Yan na pa, online? yan na. Ah, si Ellie daw. Online na. Tingin ko muna yung party. Eh, si Karot. Ito na si Karot. Ano? Ning. Saan? Kuhain ko na. Ito. Pa ko na. May Correct mo bagong yan, party. Ellie ah. Ito. Akin na. Ay, happy. Jid. Pa sa PL nga. Baba ko nga muna kayo. Kupal. Kinuha mo rin si Dennis? Asan na ba? Pa sa PL para Wala di- Nawala. Uy, mag-online na ako. Sa call. Dinisin nyo. Inopen daw na ino. Inopen Teka ni Ellie. Si Ellie. Tangina Si Ellie talaga. talaga yun. Talaga? Tagal mo daw kasi maglo eh. Inopen ni Ellie. Tangina, 29 minutes na lang yung box ko. Di ko naipit. Nakakabuisit. Gusto makabawi sa akin eh. Patalo na ba? Lamang nga. Wah. Ano yan ah? Static. Dalawa. Baba kayo. Dapat lapit kayo sa akin ah. Makikikig ko para. Ano, last clash oh. Aurora. Gago nakabawi pa yung ano? Talon? Oh, ganda ng black hole ni Black ni WS. Uportero na kayo yan eh. Yung ano? Enigma? Uy, lapit kayo Gago sa bilis akin. ang kamay talaga ni Kala Koto. ko, di kita Uy, na BKB, gago. Parehas. Buti nga naka-BKB siya. May ano eh. May... Oh, ay tawag doon. Yan. Baba ko kayo. Wait lang. Kasing pampush yan, words lang eh. Pangit pa ng lapag. Siya. Yagi na ka. Layo ng ano? Words. Kasi pagi. Para isali ko na yung mga ano. Okay na. Nasa green. Pag isa pa sa akin ha. Sa gustong sumali. Si... Diwag. Labi tayo, Dota. Labi. Ay, check reg. Sala ko dyan, Dota 1. 5v5, Wala ko dyan. 5v5. Dota 1. Wala. Wala na ba GG? Yung Garena? Meron pa. Meron. RGC. RGC yun. Sino to? Meron mga dito, mga bagong karakter pre. Oh. Sirena, Hera. Uy. Mga brawler. Oh. Yan, sabi mo dito RGC pa. tas may MH. Wait. Kunin nyo yung lolo, setter. Pakuha. Kay Ning daw, Ning. Kulak. Sali mo nga to, Ning. Si Ah, Vincent, oh. Ning. To, si Vincent. Lolo. Party na yung walang city. Ayan, kompleto na kami dito. Uy, Ayun, Sir kawawa. 42. Tangina nyo, sobra dapat 5 party. May mga di ata maglalaro eh. Si Mumak, hindi lalaro. Meron na, B. Naka-earn yung city nyo. Nakay Eddie na. Nakay Eddie. Uy, check reg, Gagi. Check reg. Command ka rin. Ba't ako magkukumand? Yan, piyak. Pag inassign ulit ako nila, earn. Bukas. Papayin mo na ako. Sana all. Enjoy lang naman ako. Lucas team. Pasok. Nandiyan si Kuya Dino. Ay, Kuya Lino. Kuya Lee. Banat, takul. Medyo maingay yung background ko eh. Sige. Wala, Gagi, wala. Wala. Clear ka. Tahimik. Gago na, gagi. gago na DC ako. Wait, tongkin na nadisi pa nga. Sabi ganun. Hindi nga, lumabas oh. Legit, nag-complain sa akin.
Sige, run nyo muna. Okay, wait lang. Nakapasok Wait kayo. lang. Wait Pero lang. loading naman eh. Wait lang po. Wait lang. Geargas lang, wala pa namang clash. Tara. Kapapapulot yung sanok yan. Eh di red. Tara, red tayo. Red tayo. Red tayo. Tara, patiin tayo. Tien. Okay, sagad tayo. Palo SG nga. Palo SG. Okay, tulak tayo lo SG par. Wala pa din par. Base pa din yung SG. Sige, dito Ito lang. may Wala, ano. pamid na. Pamid po. Sige, sagad tayo hanggang hydro. Hanggang hydro. Ay naman ako nasa nok na naman to. Ito, hydro, left side, panok nga, tanawan, nok, nok po, nok na. Sige, nakabound na kami par, nasa likod na kami, sige, tulak po, nasa left elbow, pakitulak yung left elbow, sige, paubos pa, sabay platform, platform, sige, reso pa tayo po, galing, sige, tapal, wag kayo tumakbo par, iskilan nyo, natapalan, tulak mid, sige, tulak mid, paligod pa, nandiyan ako par, replicod, sige, palag pa, tulak pa, sige, kaya nyo par, tulak po, siguro na kayo ng low kayo, sige pa, palag pa, sige, base, Sumigaw yun, no? Putang inang Ellie na. Papakitang Kami ka sa nasa call, Ganda Saan yun yan? ah. Walang Saan yan? costume ah. sige, nasa mid pa rin kami, clashing mid, Teka lang, sining pa. Sige, ni. Okay, regas. Set. Tara, mid tayo, pre. Mid, pare kasi ni. sige, Tara, painin, pre. Inin platform. Okay, push nyo, pre. Push nyo, yung elbow, ah. Elbow, right naman. Yung right, pag-clean up ng right. Sige, regas dito sa platform. Regas lang. Labas nga tayo, pre. Pulis nga tayo. Pulis. Tara, set. Tatapo tayo pa low SG. Low SG. Okay. Low SG. Tara, kulangot side nga muna, pre. Pasilip nga, di bilibog. Kulangot muna tayo. Dyan, nasa Nook. NR. NR. O tara, balik, pre. Balik, pre. NR pa, Jen. Diyan, diretso, pre. Naunahan, no. Isikay na. Sige, hanggang dyan, pre. Tulak nyo hanggang dyan, pre. Palahay. Sige, abante nyo lang, pre. Tinakbo natin. Sorry, akin yan. Gagawin, wala yung vitamins ko. Gary, set lang, pre. Set. Okay na party. Papamit tayo, pre. Mid tayo, mid. Labas NN, pre. Labas NN. Pa gen side. Sige, pre. Serve muna, sige. Kanan, pre. Sige, reso pa tayo, pre. Reso. Tara, push tayo pa lohay. Lohay, pre. Tara, salpukin natin to, pre. Salpukin natin. Kaya naman natin yan, eh. Kaya natin yan. Sige, kuha pa. Sige pa. Kuha pa. Di pala natin kaya. kaya, Kas pa, set tayo, pre. Set. Dali, abot tayo dun. Sige, set lang. Huwag yung mga kompleto party, Grab the City. Tara, paluhay tayo. Takbo na yung mga kompleto. Di man lang FS dyan. Okay, pa-gen, paluhay muna. O, paling gen. Hanggang NN, pre. Ito na sila, oh. Ito na, oh. Okay, kuha pa. O, gen side muna. Kas, yung mga na-DB. May namatay ba? Wala. Tara, pa NN tayo, NN pa mid, pre. NN pa mid. Ito na. Naunahan ako. Sige, push niya. Push nyo, pre. Push nyo pa. Malilikuran na. Embay pa. Sige, tapal nyo na. Tapal. Kuha pa. Natapalan pa yung mid, pre. Push nyo. Push pa. Kuha pa. Sige, kuha lang. Sige, Sonica. Sige, kuha. Sige, ligaya. Wala na. Sige, bitaw. Set, pre. Set. Okay na party. Isa pa.
Sige, set. Tapak mid. Okay na? Okay na? O tara, mid. Pa NN, pre. NN. Ito na, sa harapan natin. Oh. Tara, NN. Ito yung mga bumababa nga. Yung mga bumababa muna. Sige, kit nyo na yan. Push nyo yung NN. Push yung NN, pre. Andito na ako sa taas. Andito kami. Sige, NN muna. Platform, pre. Galing Enara. Pre. Galing NR. O, paling. Ito na to, pre. Galing NR. Push nyo pa. Tangina pa naman. Okay, kuha na lang. Hindi pala tayo tumatambay doon. Pulis talaga dapat. Naipit tayo. Daming Oo. butas eh. Daming butas. Sige. Set. Set. Sige. Okay na party. Papamit tayo, pre. Okay na. Sige, mid. Pa NN. Labas ng NN, pre. NN. Papulis ha. Sige, ito nga. C5 na. Sundan nga ito. C5. Tara. Push yung C5, pre. Sige, naunahan. Mga tulala, pre. Push nyo pa. Push. Pareso patay. Reso patay, pre. Pareso para maka ano. So, sige, push nyo pa. Nandito na ako sa likod, pre. Oh. Nakapag-geno pa. Push nyo pa, pre. Ang dami nyo. Push. Angat C5. Pareso. Sige, C5 lang. Angat, pre. Si Mitch. Sige, baba na. Dito tayo. Salubungin nga natin yung mga walang rekas dito, pre. Sige, ano muna. Pulis. May mga naglalakad. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, pamit. Di sinawan. Sige, diretso lang. Ito muna. Loki muna. 5, 4, 3, 2, 1. Hitaball, pre. May blackout pa. Sige, kuha pa. Kalat nyo. Sige, kuha pa. Mahina to sa mid eh. Kayo na rin nagsabi. Sige, kuha pa. Server pa. Sa may DB. Sige, sura pa na. Ito pa, El Animal. Pakuha nga na yung Alma at Dilubyo. Sige, sura, kunin mo pura. Ito pa, paano pa? Hydro. Wala na? Hydro. Sige ba? Aster. Sige ba, leap. Sige na. Bitaw na. Gas. Set. Pura. Sura yun. Bingi ka lang. Tara. Okay na party. Tara, mid, pre. Mid pa. Bawa pa. Hydro. Okay, tanaw TH daw. Push. Sige, push. Warga, sige, kaliwa, pre. Sige, kaliwa. Yung roadside, mga pre, roadside nga. Tapanan nyo nga yung roadside, pareso. Kaya? Sige, push pa. May nalikod ng blackout. Sige, push pa. Push tayo. Dami na uli sa atin, ba't ganun? Sige. Set na. Magpapagreen tayo, pre. Set na. Sige, set lang. Tapak green na. Okay na. Sino yung parekas? Sige. Green. Pa low MP. Sige, low MP. Sige, TH daw. Sabungan. TH, galing sabungan. Paling likod, pre. Galing sabungan daw. Naunahan pa. Sige, push nyo pa. Push. Ina, ang kapal. Na kami, iba. Sorry. May pumunta sa lubog. Patiin. Tara. Pwede mag-correct. Regas. Nabuli ka, blackout. Nilulok lang tayo. Regas. Fresco, party si Fresco. Oy. Tara, baka green, pre. Green. Padibilbog to, dibilbog. Sige, push. Padibilbog, pre. Dibilbog. Low SG. Wala. Low SG nga. Low SG. O, dito muna. Kulangot, pre. Pushing pa sa atin. Pushing sa atin yung DB. Pushing. Paling na sa blackout, pre. Ina, ipit tayo. Sige, akin yun. Akin to. Sige, kuha lang. Sige, kuha pa. Ang dami nyo pa, pre. Sige, Bon. Baril mo pa, Bon. DOP na, di kaya. DOP mo. Sige, Jamal. DOP mo pa. Sige, Sir Paul. Sige, anti-pops ka dyan. Sige, kuha pa. Yan, ha? Recovery sana yung anak Manila Bay kanina sa may OB. Sige, regas. Papamit tayo, pre. Takbo daw, SG.
daw. Image. Eh, low SG na, padibilubog. Sige, kunin niyo yan, walang iba-bypass pre. Ayun pa, ano, sa may kulangot side pre. Sige, blackout muna. Blackout. Baling naman, galing DB lubog. Sige, kuha pa. Ang dami, sinasagasaan lang tayo ng, ano, nilabay. Antayin natin nga mag-glass yan. Set. Final lang nasa front. Set. Ay, gago si Fresco, anong ginagawa nun dito sa may nurse? Walang fire yan. Sa akin, bibigay siya dito. Set. Mid, pre. Pa low SG ulit. Low SG. Pa DB. Lubog, pre. Clashing dito sa lubog. Clashing sa lubog. Yung TN nga mo nagpa-clear. Tara, paling lubog. Paling na lubog. Na DB, na ano pa, na Geno na. Na Geno na. Taka, push nyo pa. Naunahan na yan. Sige, kuha pa ng kill. Sige, blackout pa. Wala na. Teka lang, sisetan ko lang to. Hindi ako makapatay ah. Nagpaano yun ah? Malangap yun ah. Base na naman nila. Okay, rekas pre. Sige, set lang pre. Teka lang pre. Okay, set. Okay na party. Green nga tayo pre, green tayo. Belo tayo. Pa-check ng ano, baka may ano. Sige, diretso na. DB. Mid mo. Galing mid. Ayun. Sige, push nyo yung mid pre, kami tatapal sa TN. Push nyo yung mid nyo. Wala. Sige, kuha pa. Sige, kuha lang. Ang bilis namang i-clear up nung ano, nung Manila ba yun? Ano lang yun eh. Server lang yun. Sige. May galit ang TN. Okay lang yan. Sige, okay lang yan. Gusto nyo ako mag-command eh. Sige, okay lang yan. Kas. Pare, MH. Sige, pag-green tayo, pre. Green tayo. Green. Palo MP. Sige, push nyo. Palo MP. Palo back. Patiin, pamid, pre. Mid. Naunahan yung mid. Naunahan sila Jisoo. Sige, push. Paresu. Tapal lang, pre. Huwag ko yung pupush. Tapalan nyo yan, Manilabay. Sige, tapal lang. Welcome nyo. Nakakatagos talaga. Baka magkapal niya. Kapal. Nagpatiin. Going TN. Gago, dami oh. Patiin. Flashing the page. Yeah, kas, pre. Magpapamid tayo, pre. Mag-flash yan, di bilibog. Tara. Low SG. Sige, cut na yan, pre. Sige, di bilibog. Lubog, TN. Patore, TN. Sige, push, TN. Galing low MP, nagre-recover, pre. Nagre-recover pa. Patiin lang kayo, TN side lang, pre. TN side. Kuha pa yung blackout. Sige, kuha pa. Sige, kuha pa, pre. Wala nang nabutan yung blackout sa ano, Manila Bay. Tayo kinain. Naubos natin yung ano eh, Manila Bay. Yeah, kas. Set, pre. Set. Bon, ilan pa yan, Bon? Sabay. Tara, green tayo, pre. Green. Ito muna sa bungan. Putang ina, pangit sa green. Okay, kuha na, pre. Yung sa may lata banda. Push nyo. Sige, kuha pa. Sige. Ano nga, roadside. Yung makapal, yung roadside, pre. Makapal din pala sa grass. Lahat ng side makapal. Sumpa talaga yung Dami-daming masasalubong. Ano pa? Sige, rekas na, pre. Magpapamid na nga lang tayo. Mid tayo. Labas tayo THN, pre. TH tanawan. Naligaw ako. TH tanawan. Sige, push. Patiin. Sige, push nyo po. Nauna na. Sige, naunahan pa, pre. Sige, push. Sige, harapan nyo muna, pre. O, paling naman sa mid. Pamid naman, yung mga nasa TN, naman sa low MP, nasa may, sa may gray guard. Sige, push nyo yung platform, server pa. Pareso. Platform.
Okay pa dyan, okay pa dyan, pre. Okay pa. Push nyo, tulala. Tulala. Pa yung mga nasa base. Yung mga nasa base, magpamid nga, magpamid. Mid kayo lahat, pre. Mid. Rekas. Pamid ka, mid. Okay na. Labas tayo low SG. Ito na lang. Nag-portal. Yung nag-portal, pa hydro, pre, pa hydro. Hitable na. Sa may hydro lane. Reso patay, pre. Reso patay. Yung mga pareso yung mga FS trabaho. Regas tayo, pre. Regas, labas tayo ng THN. Ito, butas, tapal, pre. Tapal. Tapalan nyo lang. Tapalan nyo. Ang dami. Tangin, ba't dalawang butas yan? Pati meron pa sa mid. Sige, kuha na lang, pre. Kuha na lang. Recover pala yung nasa Lohay. Konti lang pala yun doon. Kala ko full wave yun. Okay, gas. Set, pre. Set. Flashing Lohay. Gaya si Lohay. Sige, mid tayo, pre. Mid. Ay, Lohay, sige. Sorry. Wala na, nag-get na kami. Sige, tara, paluhay tayo. Sige, tuloy nyo na yung nandyan, yung mga nandyan, tuloy nyo na. Sorry, akin yung pre. Sige, likuran nyo. Sorry, pre, akin to. Nawala ako dun, Okay, dito muna. Labas nga, Lohay. Labasan na ng Lohay, pre. Baklaan muna tayo. Baklaan. May darating dyan, Ayun, galing sa buwan, Sige, pasok dito, pre. Pasok muna, pre. Pumasok muna kayo. Pasok muna, pre. Ano, gineno ko na. Sa mid. Sige, push natin yung mid. Ang kulit nyo, Sige, push mid. THN, pre. THN. Ayun lang, galing mid. Blackout. Ay, Loki pala. Loki. Tangina, ba't pare-parehas tayo ng badge? Nakala ko lang yan. School pala dapat tingnan ko. Sige, regas, pre. Regas. Habulin natin yan. Tara, regas. Teka, FS pa. Tara, papamid tayo, pre. Sabid tayo malakas, Sabid tayo malakas. Hydro. Hydro lane, pre. Hydro. Tapal ng butas, Huwag nyo ipupush. Tapal, pre. Tapal. Sige, papasukin nyo. Welcome nyo ng with open arms. Sige, push. Push yun na, pre. Push yun na. Pares nga. Tapal lang. Putang, ang dami na. Pati may blackout na sa long. Sige. Regas na, pre. Regas na. Sige, set. Bitaw na, pre. Sige, regas na. Kaning, makapatay mo lang, Ning. Sige, regas. Dalawa pa. Dalawa pa. Sige, regas, pre. Regas. Teka, FS pa. Wala pa kami FS. Tara, mid, pre. Hydro. Sa may long. Sige, sa may long. Push palabas. Pre. Baklaan muna. Ayun yan na. Sige, paling na mid. Putang ina, dami na naman. Kapigil. Ay, Stress ko na ba? stress na ako talaga. Pag nagpag-ring, may galing sabong. Puta. Sige, gas. Set. Sige, ano nga mo tayo? Lohay tayo, pre. Lohay na lang tayo, lohay. Gago, wala pa pala tayong tiis. Sige, lohay, pre. Lohay. Pasok mid. Pasok mid. Sige, pasok mid. Elbow. O, kaliwa muna. Kaliwa sa elbow, sa may elbow. O, yung nasa mid naman, baba na kayo dyan. Yung YG, pakuha. Sige, yung nasa mid naman. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na yung nasa mid, pre. Hitable na, unahan. Loki tsaka surfer hawak ko. Sige, push nyo pa. Kalawa. Ina talaga. Kanan sana yun, Sige, papapina na tayo. Ano tayo? Rekas na. Okay na party, pre. Okay na, tara, green. Sige, push na pa THN. TH na naman. Sige, pre. Push nyo. Kanan pa hydro. Galing mid. Galing hydro, pre. Low key. Manila bay pala. Yung mga
yung mga bay, pre. Pareso nga. Yung IZ, yung easy. Nalikuran Yung yan, easy, sige. nalikuran yan. Easy, sige, push nyo pa. Galing DB, pre. DB, surfer. Ito pa, hawak-hawak namin, oh. Pakuha nga. Ito, mako, oh. Sige, kuha pa, pre. Sa may, baba ng TH, TH Tanawan, no. Sige, kuha pa. Mid naman yung nasa base. Mid. Sige, mid kayo, pre. Mid. Regas. Mid. Takbo tayo ng low SG, pre. Takbo tayo ng low SG. Low SG tayo, kulangot side muna. Kulangot. Takbo, pre. Takbo, kulangot. Kulangot muna. Pa-check DB Lubog, pre. Pa-check DB Lubog. Clear. Yung mid. Oh, slide. Slide ng Solo Slide, lang. surfer. slide. Sige, push natin yung surfer, pre. Kung kumukulit. Kumukulit ba? Kumukulit. O, baba Bumalik na. sa base, bumalik sa base. Gitna lang. Kulangot side nga muna. Saan nagka-clash ito? Baka yata. Lohay? Sige nga, pamid nga tayo, pre. Pamid. Pacheck nga, Lohay. Sa bungan. Lohay, clear. Sige, tagos. Sige. Ay, sabungan. Baklaan. Baklaan. Ano yan? Blackout? Sige, dito muna. Lohay muna tayo, pre. Lohay muna tayo. Lohay. Galing pa mid, may galing mid, Lohay. Sige, lohay muna. Lohay side lang. Lohay side. Saan yun? Lohay side muna. Nasi mid. Tara, pasok mid. Pasukin nyo yung mid. Sige, kami kaharang. Sige, pasukin nyo. Tama, sige, pasukin nyo, pre. Pati tawan daw. Kaliwa, kanan. Kaliwa. Sige, tatapalan namin, ha. Sige, pasok kayo. Pasok dyan. Sige, kuha pa. Nalikuran namin. Ubus ba kayo? Blackout na. Gagi. Nakaka-stress to, ah. Nakaka-stress ang gabing to, ah. Dapat sira na lang talaga mic ko, eh. Tara, sige, regas, pre. Regas, 300 lang pala, eh. Kaya pa yan. Sige, regas. Tara, magpapagreen tayo, pre. Pag-green tayo. Mag-green, ilang seconds pa yan? Sige, green. Pati HN, pre. THN. O, cut nyo yung server. Cut server. O, diretso mid naman. Mid naman, yung platform, pre, oh. Hawak pa yung platform. Nilolo na si Berto, nandun na. Paregas. Sige, galing mid, tapal. Tapalan nyo. Hindi na tayo makakatras, pre. Tapal lang. Kuha pa. Surfer. Sige, gas, pre. Set. Sa green na. Nakasalikod yung M5. Set. Tara, mag-green tayo, pre. Sige, set. Green. Okay na, push na. Push low MP pa mid. Pamid. Tanawan, pamid. Sige, push. Pa-check ng mga elbow. Sige, push hanggang mid. Pa-hydro lane. Pa-hydro, pre. May baba ng hydro. Sige, kuha na lang. Go wild. Ang dami na. Puro guild na nandito. Okay, set. Base. This one maubos na yung bay nun ng ano. Dami Yung tanawan kanina. Papatay. Sige, regas lang, pre. Regas lang, pre. Regas lang. Okay, regas. Napapag-green tayo, pre. Green tayo. THN. Sige, TH. Pamid. Push mid. Kanan. Right elbow, pre. Right elbow kayo. Sige, napagilan yung kaliwa. Right kayo, pababa. Hanggang hydro. Sige, parekas. Tapal, balikan. Likod. Galing pinanggalingan, pre. Tapalan nyo nga. Sige, magkaklase na ng surfer. Sige, push. Push nyo pa. Sige, push nyo pa yung platform, yung gitnang platform. Okay, push pa. Kuha pa. Wala na. Push tayo. Okay, kuha lang. Regas. Yes. Regas. Okay na, party. Tara, mid tayo, pre. Tanawan, TH. Hydro lane, hydro elbow. Pati H.
Pati si elbow. Sige, push nyo, angat. Naunahan yan. Naunahan yung mga yan. Sige, push pa. Sige, Dino, likuran mo. Sige. Likod pa natin, gag. Nalikuran pa na kayo. Bilis makaamoy ng ano Grabing M5. Bilis ng ano. Bilis ng run. Bilis ng run nila. Regas. Sige, set tayo pre, set tayo. Sige. Reset. Tara, green tayo pre, green tayo palo MP. Green palo MP, TH tanawan. TH tanawan pre, TH tanawan. Gantiin ito, gantiin pre, galing. Naunahan mga setter. Naunahan, push pre, push. Naunahan na yan. Sige na, push niyo pa. Resu para makatakos. Resu. Naunahan na yun. Ang dami na nung naunahan dun tayo. Kung hatakin nyo tapos di nyo rin hahawakan, gagi, hataan nyo, iwanan nyo. Sige, regas tayo. Tara, green, okay na? Green tayo, pa low MP, patiin, pre, patiin. TN, push, TN, pre. Push, TN. Dito nga tayo, TN, pre, sa may portal side. Buong kayo dito, andyan na yung MBI. Andyan na naman yung MBI. Sige, baon dito, pre. Baon lang. Pa-scout na. Sige, pwede. Galing di bilig. Sige, dito muna, pre. Ang payapa. Okay, dito lang. Rekas lang. Ay, wala. Regas lang. Ina mo crit, ba't nandiyan ka, Bayabas? Ba't nandiyan ka? Nagpa-keep na dyan. Push. Clashing ba? Sige, push na natin to. Sige, blackout. Sige, push na natin blackout, pre. Sige, push nyo ng blackout. Right sila, makapal. Sige, sa may fence banda, sa may road. Ubus tayo sa blackout. Okay na. Basta blackout par. Tayo ng blackout, pre. Akin. Sige, regas tayo, pre. Regas tayo. Set. Kanal side. No MP. Yung MP. Tara, green tayo. Green. Teka, tiis pa namin. Sige, run nyo. Sige. Ilang seconds kami? Sige, push, MP, low MP, pre. Low MP, patiin. DB lubog. Low SG. Sa mid. Lubog. Atras muna, pre. Atras muna dito sa portal side. Port side. Magka-clashing sila ng blackout ha. 5, 4, 3, 2, 1. Teka lang, antayin natin. Ayun yung ship. Inunaan na. Sige na, push na. Clashing na sila, pre. Push nyo na. Makihalo na sa blackout tsaka sa DB lubog, pre. Nahawakan pa kayo ni Daka. Sige, push pa. Blackout pa. Tang ina, pre. Ang tagal natin tumulak. Sorry na, boss. Kako na DC pa TS namin. May extra TS yan. Pahinga kami TS, pre. May ano ba? May extra ba kayo? Kaining. May extra TS ba? Hitbird. Si Dan. Dan, kaining. Ayan. Yan yung Kyler. Okay na? Tara, mid tayo, pre. Mid. Low SG. Ito muna. Blackout. 5, 4, 3, pa-hydro. 2, 1. Pushing. Hitable na. Naunahan na sila, titay, pre. Naunahan na, push na lang. Kakainin nyo. Hydro lane, hydro. Banda, asan kayo? Push pa, hydro. Hawak na ni Berto. Pareso. Bus natin. O tara, mid, pre, mid, rekas, TS, tara pa, low SG, eto muna, server, 5, 4, 3, 2, 1, hitable na, pre, sila Glenn, eto, habok ko si Glenn, sige, kuha pa, pre, kuha pa, clean up, server lang yan, reso patay, pre, recover, likod, galing DB, pa, eto na, sige na, kuha na. Tangina, si ZST kahit kung saan talaga lumulot.
Flashing low high po taps. Sige, regas. Drop city, kompleto party, drop city. Drop city, Palawain. bababa tayo, pre. Bababa tayo, bababa. Sige, bababa, pamid, low high pamid. Sige, pasukin nyo na. Bakla na, may bakla na. May baka, sige, pasukin nyo yung mid. Mid. Pukin ang ina, mid nga ni. Sige, mid, pasukin nyo yung mid. Pasukin nyo yung mid, pre. Napata namin yung baklaan. Sige, pushin nyo yung mid. Sige. Utang ina na dulas. Lagyan mo si ano? Liedo. Sabi ko pamid nga. Sabi ko nga pamid eh. Pamid tayo. Nireport lang yung baklaan. Dami na dulas eh. Sige, regas tayo, pre. Regas tayo. Tara, green tayo. Green pa FN. Green pa FN. Di pa rin lumalabas yung baklaan. Yan. Sige, galing low high, pre. Low high, naunahan. Ina, nakapagpag tayo ni AC. Sige pa, push pa low high, pre. Yung patapal nung long, tapos push kayo ng pa low high. Manipis na yung low high, pre. Ire-reso na lang yung mga setter, oh. Yun, oh. Sige, kuha pa. Galing mid. Tapal mid, pre. Surfer. Sige, tapal lang. Yung SG nga sa likod. Yung mystic pakuha. Pareso. Pwede na sa push, pre. Blackout. Konti na lang. Pwede na sa push. Yung mga namatay sa mid nga kayo. Yung mga namatay, pamid kayo, pre. Yung mga namatay. Nagago. Sige, recover. Loki pa. 5, 4, 3, 2, 1. Naunahan yung I'm dalo. Sige, kuha pa. DB lane lang, pre. Sige, ikot na kayo dyan, DB lane. Sige, go wild. Sige, si Shiki, oh. Sige, Shiki. Sige, pakita mo good shit ka ngayon. Sige. Gas. Lokas ah. Ha? Tatlo pa. Tinggal ka na. Oo nga eh. Regas. Sige, regas lang. Tara, magpapamid tayo, pre. Mid tayo. Malakas kayo dito sa mid eh. Sige, mid pa. Ito na muna. Ito nag-portal. Tapos diretso, hydro lane na. Ito, 5, 4, 2, hitable na, pre. Hitable na yung Loki. Loki. Sige, pa DB pa. Pa-hydro. Push kayo pa hydro. Meron pa? Sa may low high. Daming tao. Regas na tayo, pre. Regas. Ang bobo ng command, puta. Okay, saluhin ka na. Ningal ka na eh. Oh, sige. Ikaw naman. Yeah, regas. Papatay pa sa amin siya. Ba't sumuko? Ito na labas. Regas. Nakapatay lang. Hingal, puta. Ang daming tao. Hindi tayo makaano. Base, regas. Kompleto na, masabi. Ito. Yes daw, okay na, tara mid, tanawan TH agad. Angat, tanawan TH. Ito, tanawan TH, oh. Okay, tulak, tanawan TH. Labas lang yung P. Patiyan. TN, clashing, nasa TN. Hanggang DB fence. Pag aubos ng force, DB fence, nasa DB lubog. DB lubog naman, DB lubog. Boy, DB lubog. Saan kayo? DB lubog, nasa DB lubog. Okay, palag nyo lang. O, diba? Stress agad. Ang galing mang likod ng Manila Bay ngayon. San? Kala ko na. Manila ba? Regas sa base. Regas. Paregas. TS. Okay na, kompleto na kayo. Pula tayo. Pula. Ito, kinasinin nagpabid. Drop city. O, tara, TN. Yung pobre pa yan. May galing taxi. Slide. Yung taxi, mapigil ako center. Konti lang yan. Slide. Angat slide. Angat. Paubos ang slide. Sorry. Likod nyo. Patapala yung bayan. Papalag. Sorry, mali ang dapat. Kala ko tama. Wala ba kami sa taxi, tara? Marami ba doon? Hindi dumating yung surfer. Dumating. Okay, base tayo. Okay, base lang. Okay, Zura pa. Parekas, pabihin na rin si Zura. Okay na kayo, kompleto na kayo. Red tayo. Red lang. Kalat par. Pwede na, hitapula par. Pwesto. Kalatan nyo, tulak setter. Dulo. Pwede na push.
kanya, dulo. Tulak sa dulo, par, tulak sa dulo. Tapal, butas pa. Lokay pa. Palag pa kayo dyan sa loob, palag pa. Base tayo. Ina mo. Tangina, matas yung mga setter. Tao na Gamit hitter. yung ano, yung likod. Galing tayo. Saka na reso kayo kalaban, reso yung setter nyo. Rekas muna, botag pa. Parekas si botag. Patiis. Dan, patiis. Dan. Parekas pagkapuhay ah. Parekas. Red tayo, red. Red lang at. Kaya muna, bakal ka muna. Bakal muna. Bakal muna, maipit tayo eh. Bakal muna. Kaya, o tara, babayin natin to. Ay, wag. Baba na. Dito muna, sabay tayo. Dito, baba kayo. Eto, invite muna. Bakal na lang kayo. Bakal, kuha kay kill. Kuha pa. Geno nyo, mga brawler, geno nyo. Palag nyo. Okay, palag pa, bawas pa. Okay, bawas pa. Tulak onte. Okay, tira pa. Tulak onte. Okay, palag pa. Okay, palag pa. Tulala. Okay, baba konti. Tirahan nyo, par. Okay, palag pa. Nag-portal yung blackout dyan. Okay, palag pa kayo dyan. Okay, palag pa. Nasa base natin. Nasa base. Eh, palag. Base tayo. Gala ang puta. Nahanap na lang casting eh. Geryas tayo, base tayo. Keme. Keme daw, bakuha daw si Keme. Ito dito sa akin. Nurse. Geryas. Paimage na lang ako. Nakapanay lang. Kompleto na kayo? Okay. Kompleto na kayo? O, pula. Pasok pula. Ayun, Pula. Bato. Habang pay time. Bato. 5, 4, 3, 2, 1. Hita bola. Dulo. Pareso na lang. Pareso kami. Dulo. Pareso kami. Pareso ko. Tapal. DOP sa kanto. DOP par. DOP mapaltang. Kapal talaga, par. Base. Keme. Kasi magka-classic sila para hablo tayo. Okay, regas. Flashing sila doon. Okay, regas. Geregas, param, apak red, 3, 2, 1, pasok red, dito lang, 5, 4, 3, 2, 1, kalat na, hita mo lahat, kalat na kayo, palag nyo, discarte, tumula kayo, yung low, o, dito lang, harap, abante konti, harap, dito, abante kayo dito, sa harap. Bante kayo. May guard taxi par. Dito muna par. Wala mo nang lalabas par. Mahihimit tayo eh. Wala mo nang lalabas par. Sige, wala mo nang lalabas par. Walang flashing par eh. Dito muna par. Wala mo nang tutulak par. Ay na, impaya pushing at wala. Hoy, wag niyo tawan yung gitna. Wag niyo tawan yung gitna. Wag niyo muna, patawirin niyo muna. 3, 2, 1, patira na yung taxi grass. Ngayon na, taxi grass. Pasok, taxi. Pasok, par. Tulak pa. Ito, makro pa. Blakat pa. Ito sa akin. Palag pa. Hawak pa ni Dino. Naka-answer si Dino. Okay ba? Yung kick yung Dino. Patayin mo. Ubusin mo Dino yan. Huwag bumitawan. Bugin mo. Isa na namatay ni Dino. Ayan o. Ano pa o? Tuloy pa par. Ayun ba? Yeah, base. Yeah. Okay na, para kasi Dino. O, pula. Okay, pula muna. Bante konti. Serper muna. Paubos muna serper. Unang gate. Wala na papasok par. Wala na lalabas. Huwag nyo tawan yung gitna. Tatapal tayo. Huwag kayo sa gitna par.
Wag kayo sa gitna. 3, 2, 1. Push tayo. Taxi grass. Par. Taxi grass na. Taxi grass na. Unang gate, yung unang gate. Patutok ako ng unang gate. Ng unang gate par, yung unang gate. Kaya palag pa. Tulak, guys. Tulak par. Tulak loob. Taxi par. Kaya palagyo pa par. Palag pa. Kuha bagil. Blakat pa par. Blakat pa. Kaya palag sa blakat. Palag pa par. Palag pa kayo. Palag pa mga boy. Palag pa. Kaya palag pa. Base tayo. Yeah, base muna par, Okay, kuha na kay kill mga boy. Alay nyo na. Okay, rekas, mabilisan rekas par. Image, ramp TS, image lang. O tara, red. Red, nasa taxi grass yung flashing par. Grass. Labas na, pag-grass. Load ng taxi. Labas pa billboard. Aim by par, pa billboard par. Tulak nyo par. Grass side muna. Grass side makapal po. Grass side po. O, likod. Galing loob ng taxi. Loob ng taxi, galing. Kaya palang patapal ako. Na Geno par, nice Geno doon. Kaya palang napigilan. Kaya palang pa. Kuha pa kill. Diskarte. Kalat kayo para huwag kayo magdikit-dikit. Kaya palag nyo lang. Kuha kill. Base tayo. Ang hirap na. Base. Regas. Yes, mati. Okay, paregas. Wait lang, yung setter natin ng Archer, sayang yan. Okay, paregas muna. O tara, pasok tayo red. Tara red. Abante pa taxi grass. Pa billboard, hanggang billboard park. Billboard na. Billboard isa setter, papigil ako ng taxi. Okay, palag pa. Dito na lang par, sa loob na lang par. Marami na iwan nakatayo. Okay, palag na lang. Palag, loob ng taxi. Paubos na Loki, paubos agad Loki par. Patapal ako, galing billboard. Blackout par, patapal ako. Okay, palag pa. Spread out. Kalat nyo. Gandaan yung kalat nyo par. Palag nyo. Atras konti, tira naman abante. Okay, atras abante lang. Okay, palag pa. Okay, palag pa. Okay, palag sagad na. Base na tayo. Kuha na lang kill. Okay, regas base. Okay, regas muna. Okay, regas. Botag. Pare kasi botag. Red tayo. Red na. Red, drop city. Abante muna, harap muna. 3, 2, 1, pasok na. Pataksi. Nasa loob. Eto muna par. Loob ng taxi. Paubos. Nakatalikod. Paubos agad par. Paubos muna sa loob. Eto tapa naman Embay par. Embay, tulak sa Embay par. Tulak, labas par. Labas yun na par. Labas yung tulak yun sa labas par. Yung tulis, huwag imitawan. Eto par, blakat par. Billboard par. Billboard. Tulak sa billboard par. Tulak pa sa billboard par. Gaya palag yun na. Diskarte na lang par. Diskarte pa. Papalag na lang. Palag pa. Base tayo. Sayang yung takot ni Lucas. Papatay ko sana Kaya sabi niya, bitawan daw Mabilisang regas. Red po. Takbo na pa taxi. Taxi, loob ng taxi par. Nasa loob ng taxi. Nasa loob. Hanggang pa billboard par. Kaya tulak pa. Embay pa. Embay pa. Kaya palag pa. May blackout pa dito par. May blackout pa po dito. Palag nyo. Palagyo par. Palagyo par. Ubusin nyo lahat par. Yung tubis par. Huwag yung bitawan. Palag pa. Palikot pa. Galing loob ng taxi. Palagyo pa par. Palagyo. Spread out lang. Palag pa. Base tayo. May nag-TV sa isa red Base tayo. Yes ko. Nasa lubak ka. Okay, regas. Mabilisan. Pasok red. Red. Pataksi. Taxi. Okay, tulak loob. Tulak pa billboard. Nakatakot. Palikot. Wala. Paling na likod. Palag sa Embay. Palag sa Embay par. Embay par. Nakatalikod sila par. Embay par. Kaya palag nyo. Tapalan nyo. Tapal Embay par. Galing tore. Galing tore no. Kaya palag pa. Ikit tayo par. Sorry. Nice.
Abot pa. Ay, nang itsi nandun sa bakal. Galing yung ano? Invite? Galing ano? Lobog? Sorry, sorry. Ah, sige. Nice, G. Fresco. Bakit niya rin? Inaawa niyo si Fresco eh. Mawala Sino bang na. epes ng party nila? Ayusin mo daw FS mo, Peds. Bini-BA daw siya. Babaan nyo Uy, kasi ako, pag inaw. fire. Parang si Vincent yan eh. Kahit anong sabi mo, BA pa rin ng BA eh. Tang ina mo. Ayan oh. Kaya nga mag-action na lang kayo para pag nagpapa-BA kayo, di kayo BBA niyan. Baliktad utak yan eh. Yan. Mag-action kasi kayo, huwag kayo mag-eba. Upal yung mga FS. Number 1 dyan, example, si Vincent, pinaka-kupal. May trade pa, Anliad. Wala, example lang, si ano, si Vincent. Minute niya daw sa DC. Gago, hindi naman talaga makakasalita. Baka, ano eh, marinig namin yung report niya. Nakamute lahat dito sa Tangiman Wars. Iangat mo para mag-yo-yo. Ay, nasa taas. Oh, Angat mo lahat. Angat mo lahat. Ito, Lalo lahat. Dito lahat, kami lang. Bawal kayo magsalita rito. Pag nasa